Ya namhlanje yi3 idate. Isikhankasa ke namhlanje imini yonke eManfreya kwaBhaca. Sikhankasela umbutho womkhonto wesizwe. Yey, indothusile into endiyibone eManfreya. Amalungu amabini amathathu omkhonto wesizwe engafuni sikhankasa eManfreya, enomona wokukhanga uba sikhankasa. Into yawo ndiseza uhamba nayo ibanga elide, ndiseza ilandelela ngoba indothusile intoba kubekho abantu abalwa kangaka abangenamandla neleyo for ukukhankasela umbutho. Abe unqamalala esikhulule wathi khankasani. Thina into esiyaziyo futhi ke iyothusa intoba kube nabantu abalambele izikhundla kanje ku-MK. Madoda akho kwa-ANC apha, ningazeli izikhundla kulo mbutho, ningazeli izikhundla. Yenza umsebenzi wakho ubuhleli wenza, baphizi ngumsebenzi wakho, ukhankasela umbutho ngothando. Uyeke ukukhubeka ulimale ngaphakathi ulwe xa kukhankaswa nixana nazisa iifowuni nifonelana nivala umkhankaso ka-MK. Angeke siyeke ukuyikhankasela i-MK. Yanapho niyakhona. Indothuse kakhulu kangoba ndizawufaka abantu abaninzi kule nto. Ndizawufaka abantu abaninzi abazawuke bangenelele kule nto yabantu abazibiza nge-MK, kodwa xa kuthi gqi uxhaxhaxa lwemoto zika-MK balwe bathi anikwazi ukuzokhankasa apha, kodwa nabo beyi-MK bathi akunawukhankaswa kukhankaselwa i-MK kule ndawo. Kanti singabaphi? Singaba lapha kwaBhaca thina sikhankasela nje MK, ayikho into esiyikhankaselayo. Futhi ke asijonganga zikhundla, futhi nothi ukuzijonga asizifuni. Thina sinemisebenzi yethu emikhulu esiphilisa ngayo abantu. Umtsi, mna ndiwugudlula isikhaka kuvela idemeshe, ndiphatha umtsi mna, ndingeke ndiyoba ngooceba. Sendadlula kwakuloo nto yokuba uceba, andiseyontanga nje kaceba. Ntanga zoceba ndisenazo, andisezizo. Sendibhizi zizinto ezinkulu ngoku. Xa ndikhankasela uba abo ababe nethuba, mandizothi nhlanhla mna ndizawuthi ithuba loba bakhokhele abantu elizweni lonke, kuprovince, koo-district, koo-region, yonke leyo nto, bakwazi ukuba babe namandla neleyo, bene-voters ezininzi, amandla nele ukuba bathethe balungise ukuhlala kwabantu obugqwayibeni, bahlangula abantu. Ndikhankasela bona. Andiyazi uba umntu ozawuba nomona ngoba kukhankaswa kulungiselelwa yena. Besiyivalile idolophu namhlanje, siyivalile uBhaca. Besisajonga uba sawuya kuQumbu, siyoqhuba uQumbu noTsolo ngomso. Ngoba thina kasikhankasa apha akabi nazi-leaders nazintontoni, akasikavota, akenyula, akayiwa kwiconference, akathiwani. Kodwa sekukhona abantu abathi ndiyinto ethile MK endaweni ethile, ndiyinto ethile, ndiyinto ethile. Endaweni umuntu ngeba yi-activist asebenze akhankasele i-ANC i-MK kuphela.
ANC yamasimba, ANC yamasimba emlonyeni wami, sikwazi ukuba ilizwe liphathwe ngabantu abanengqondo, abantu abanamandla okuphatha ilizwe, abafanayo nomsholozi. Iintsolo sizibonile zikaMsholozi ebesolwa ngazo esesihlalweni sokongamela. Wakhutshwa ke kusithiwa kukhutshwa isela, kwave kwangenela iwesi futhi lingena likhankasa ngemali lithenga ukungena. Kwangena isifundiswa into enamaqhinga nawo nokupheqa inkundla, ayigwetywa yaloku wawina amatyala, yaloku wawina even if sekutshiwo inkundla uba wenze rongo phaya, iyakwazi ukuyipheqa loo nto uyibone seyingakuye kwaloo nkundla. Into engalawuleki, into inja yangena. Sithi ke thina sicele lasela ke elakhutshwa malibuye lasela, ngoba lasela silibona libhetele lona ngoku kuneli. Usube wophule umthetho omkhulu nophezulu kakhulu eMzantsi Afrika xa wophule umthetho wokugcinwa kwemali kwezezimali, i-currency, ufunyanwa ungupresident nemali yakwelinye ilizwe uyibeke endlini ekwi-millions. Usube apho kufuneka uphando olukhulu kakhulu, ekufuneka ujongwe uba ungubani kanye ungubani xa kufunyanwa ulwaphulomthetho olunjalo. Kodwa nalapho bamkhulula, bambhuncisa. Xa sebhunce apho sisube esingasakhuselekanga sililizwe. Zininzi izinto kuye kumoshakele elizweni ngulo mfo uRamaphosa. Sithi ke ngoku makafokofe, sicela ke ngoku elasela elalikhutshiwe, elasela lalidla nabantu, elasela kwakulayitwa likhona, ilizwe lalingekho bumnyameni. Elasela ilizwe belisezingeni elibhetele kakhulu ezandleni zelasela. Eli isela kutshabalala yonke into kweliseleli elikhoyo. Yabona? Sithi ke thina siready for unqamalala. Simvile u-IEC ngokuthunywa yi-ANC uba mayingasambuyisela uZuma eParliament ngenxa yalanto bebeyenzile bethi makayovela ecourt, wangaveli bambamba kube ngazange aye ecourt, angazange aye phaa kuzondo. Yintoni i-criminal record? Yintoni loo nto? Ningamenzela i-criminal record enjalo umntu akafunyanwe netyala wazange aye kuzondo qha, senisithi oke ngathi wabhaqwa ebulele umntu okanye ikhona imali ayigwetyelwa nithi hayi akanawuya eParliament. Fana uba ne-criminal record le ijongwe into yoba lo mntu kuzaye eziseleni ebenze ntoni before angaye eParliament. Kodwa sitshintshe sithi umkhonto sihamba nawo sawufaphefa khona. Akho nto ezawusitshintsha. Ukukhankasa nam kwabhaca xa ndikhona ndizawukhankasa. Izikipa ndiyazithenga ndizinike abantu free, bekujoyina abantu namhlanje. Ndiyazithenga ndizinike